Ενώ το κόκκινο συνδέεται με την ανθρώπινη υπόσταση, το σώμα, το αίμα μας, το άσπρο αφορά το πνεύμα. Στον πνευματικό κόσμο των Αβοριγίνων της Αυστραλίας, κεντρικός είναι ο μύθος του ερπετού του ουράνιου τόξου που αναπαριστάται σε έργα τέχνης και σε τελετές. A long time ago, my mother and my father and my family, they taught me when I was a little girl. My father, went to hunting, look for kangaroo. He was paint himself. He put white ochre and he went there. Just because, kangaroo, see people put paint everywhere. I must say kangaroo, maybe no man here. There are a number of different stories about white ochre, and many of these involve ancestral beings who created these colors and left them in the landscape. For instance, for many groups of people, it was Nalyod, a rainbow serpent, that left the deposits of white pipe clay in the land. Για τη φυλή Κονγουίνγκου, το άσπρο είναι το πιο σημαντικό από τα χρώματα. Το χρησιμοποιούν για να σηματοδοτήσουν τη μετάβαση από τη μία κατάσταση στην άλλη για ταφικές τελετές και περιτομές. Σε πολλές παραδόσεις, το άσπρο συμβολίζει την πνευματική αγνότητα. Πολλές θρησκείες σε ολόκληρο τον κόσμο χρησιμοποιούν το άσπρο για το τελετουργικό μέρος. Les prêtresses et les prêtres liés au culte de telle ou telle divinité portaient fréquemment des vêtements blancs parce qu'ils devaient être purs, sans souillure, pour entrer dans les temples et faire le service divin qui était concerné. Et ces pratiques religieuses se sont étendues à la société civile. Το λευκό, ως σύμβολο αγνότητας, ήρθε να υποδηλώσει την παρθενία. Το νηφικό φόρεμα είναι μια σύγχρονη εκδοχή αυτού του αρχαίου εθήμου. Δεν ήταν όμως πάντα έτσι. Για αιώνες ολόκληρους, οι νύφες στην Ευρώπη φορούσαν κόκκινο, το πιο πολύτιμο από όλα τα χρώματα. Et puis, dans le courant du XVIIIe siècle, le blanc s'impose, probablement parce que désormais, la jeune femme doit montrer qu'elle arrive vierge au mariage. Et le blanc est le symbole de cette virginité. Dans l'Europe moderne, ça ne va plus tout à fait de soi. Et il y a un moment où il faut le marquer par un signe vestimentaire, d'où ces mariées blanches. Σήμερα το λευκό συνδέεται περισσότερο με την καθαριότητα παρά με την παρθενία και την αγνότητα. Est-ce qu'il existe des baignoires, des douches, des lavabos, des cuvettes de toilette qui ne soient pas blancs et qui lavent quand même néanmoins efficacement? On peut même dire que nous avons l'impression que si nous nous lavons dans une baignoire qui ne soit pas blanche, nous sommes moins lavés, moins bien lavés. Cela remonte à des époques très très anciennes où le blanc et l'hygiène entretenaient des rapports extrêmement étroits. Et toute la symbolique de la couleur blanche, dans beaucoup de cultures, s'est construite d'abord autour de ces idées de propreté, de virginité, d'innocence. Οι αρχαίες αυτές πεποιθήσεις εξελίχθηκαν σχεδόν σε νευρώσεις. Μια σύγχρονη αιμονή με την υγιεινή. Ce qui était blanc était non souillé, ce qui était noir était pensé comme abîmé, pollué, crasseux. Μαύρο. Το αντίθετο του άσπρου. Συνώνυμο με το θάνατο. Μια επίκληση του κακού.
spontanément, la première idée que l'on associe à la couleur noire, c'est celle de la nuit, des ténèbres, du monde souterrain. Dans de nombreuses sociétés, depuis des temps très anciens, les rituels funéraires et les pratiques du deuil mettent en scène largement la couleur noire, et ce sont des usages qui sont encore très largement répandus. Pour le noir, associé à la mort, j'ai l'impression que c'est une symbolique très largement partagée. Παρόλο που συναντάμε σε ολόκληρο τον κόσμο τη σκοτεινή πλευρά του μαύρου ως έκφραση του κακού, της αμαρτίας και του θανάτου, το χρώμα από μόνο του δεν είναι καθόλου κακό. Το μαύρο μπορεί να είναι μεγαλοπρεπές, κομψό και πολυτελές. Μια έκφραση μετριοπάθειας και ταπεινοφροσύνης. À la fin du Moyen-Âge, tous les princes s'habillent en noir. C'est la plus prestigieuse des couleurs. Et au fond, nos smokings, nos petites robes noires, nos emballages prestigieux pour les parfums de grand luxe sont les héritiers de ce noir princier de la fin du Moyen-Âge et de la Renaissance. Όπως το μαύρο, έτσι και το άσπρο και το κόκκινο έχουν αντιτιθέμενες σημασίες. Σημασίες που συνδέονται με ιδιαίτερες συναισθηματικές καταστάσεις. Ενώ τα χρώματα χρησιμοποιήθηκαν για να δηλώσουν κοινωνική θέση, εξουσία, επάγγελμα ή τα μέλη σε μια ομάδα, η σημασία του χρώματος εξαρτάται από το γενικότερο πλαίσιο. Ce contexte peut être historique, peut être géographique, peut être circonstanciel, mais dans l'absolu, on pourrait dire, comme disent les linguistes à propos du vocabulaire, que les couleurs n'ont pas de sens, elles n'ont que des emplois, et c'est tel ou tel emploi qui leur donne leur sens. Τα χρώματα που μια χώρα εκτιμά περισσότερο εκφράζονται παραδοσιακά με την εθνική σημαία κάθε χώρας. もちろんその赤い丸は太陽のそのものを表して、そしてその白っていうものは太陽が昇ってくるサンライズのその空が白くなってくるものを表している。 Μαζί με το άσπρο και το κόκκινο, τα αντίθετα τους χρώματα, το μαύρο και το μπλε, αποτελούν τα 4 βασικά χρώματα της αρχαίας Ιαπωνίας. 黒っていうのは太陽がこう沈んでいくその闇夜の世界を表している。そして青っていうのは太陽がこう沈んでいった時の草の色なんですね。夕方の草の色を表している。いずれもその日本の4つのメインカラーっていうのは太陽に関係しているということが言えると思いますね。 Στη Δύση η λέξη για το χρώμα, color, προέρχεται από τα λατινικά και σημαίνει υλικό στην επιφάνεια. Στην παραδοσιακή Ιαπωνία η λέξη για το χρώμα iro έχει το νόημα ενός εξεζητημένου αισθησιασμού αλλά και της φυγής στον πνευματικό κόσμο. 日本語の色っていうのはある意味では男女がセックスをしている性交をしているっていうそういう姿から来て非常にセクシャルな意味を持っているということで西洋の非常に物質的な色っていう単に上側に塗ったものっていうこととは違って東洋の色っていうのは非常に一つ一つが精神的な意味を持っていると思いますね。